selanjutnya langsung akan disampaikan kajian juga kita oleh yang Mukarram Fadilatul Ustaz Haji Kamarul Anwar, Ph. S.Ag. Pada beliau kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah shaimin shaimat, pengajian Ahad yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji beserta syukur silaq berucap puji syukur nike kole jok Deside Allah Subhanahu wa taala, yang mana karena dengan limpahan rahmat, karena dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo, alhamdulillah, tiang pelungguh sami leq kelemaq niki polih hadir dalam suasana kita sedang berpuasa, dan alhamdulillah mangkin termasuk jelo saq kedua leq dalam bulan Ramadan tahun 1446 Hijriah. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami leq kelemaq niki dan seterusnya, adeq tejari dengan tekun istiqomah dalam beribadah, adeq tican umur belo hingga bedait kance bulan Ramadan pada tahun-tahun yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jadi mudah-mudahan leq bulan Ramadan mangkin niki pelungguh sami tican kesehatan yang paripurna, mauq gawe kewajiban puasa pada tahun ini dalam keadaan sehat walafiat. Hingga pada akhirnya nanti kita termasuk mendapat predikat orang yang mendapat kemenangan. Dan pada akhirnya sesuai dengan tujuan daripada puasa, yakni la'allakum tattaqun, adeq tejari dengan bertakwa. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat wirid berselawat, insya Allah kita termasuk golongan umat yang dilahirkan akhir zaman, yang selalu dirindukan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan terus kita berharap adeq mauq bae syafaatul kubra, syafaatul uzma dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ramadan untuk tahun niki hendaknya kita manfaatkan dengan sebagus-bagusnya. Dikarenakan rahasia umur seseorang, belum tentu Ramadan yang akan datang kita akan bersama. Walaupun setiap detik, setiap saat berdoa, adeq tican umur belo, bedait kance bulan Ramadan yang akan datang. Karena lueq jamaah, Ramadan saq wiq bareng tetokol, bareng tesolat secara berjamaah, pada bulan Ramadan yang sekarang, ternyata saudara-saudara kita telah mendahului kita. Jadi mudah-mudahan jamaah sekalian, adeq Ramadan mangkin niki adeq tejari dengan giat tekun gawe ibadah puasa, gawe amalan-amalan dalam bulan Ramadan niki kita manfaatkan dengan sebagus-bagusnya. Jadi tetep te berazam, berniat mun kesaq dait Ramadan malik. Andin pun tedait, alhamdulillah. Andin te ndeq bedait malik, wah taq siapang tit oleh mangkin. Manfaatang Ramadan niki dengan sebaik-baiknya. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, leq sopoq jelo Allah Subhanahu wa taala bemanik leq Nabi Musa alaihi salam. Ya Musa, manik Allah, aku yaq beng dua macem cahaya eleq umat, eleq Rasul, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua cahaya nu ie nyebabang terbebas eleq dua kegelapan. Beketuan Nabi Musa, "Ya Allah, napi ie dua cahaya, dait mbe ie dua kegelapan?" Allah Subhanahu wa taala menjawab Nabi Musa, cahaya saq pertame yaq kican eleq umat Nabi Muhammad, yakni saq pertame cahaya bulan Ramadan, saq kedue cahaya Al-Quran. Ya manik Allah. Malik beketuan Nabi Musa, "Ya Allah, mbe ie adeq saq tebebas eleq dua macem kegelapan?" Allah menjawab, "Adeq saq tebebas oleh kegelapan saq pertame, gelap leq dalem kubur, kance gelap eraq leq akhirat." Nah, niki ruen kelebihan tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, saq ndeq uwah tican leq umat-umat selain tiang pelungguh sami. Sampai-sampai Nabi Musa alaihissalam luar biasa siq melet. Namun karena tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, ia tebeng keistimewaan karena bulan Ramadan tican cahaya, dait karena cahaya Al-Quran. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Eh, dengan saq beriman, diwajibkan atas kalian untuk berpuasa sebagaimana Aku wajibkan kepada umat-umat sebelum kamu, agar engkau menjadi orang yang bertakwa. Jadi puasa niki, lamun puasa jamaah, ndeq tiang pelungguh sami doang selaku umat Nabi Muhammad wajibang. Ternyata puasa, ia tewajibang endah eleq umat-umat, eleq Nabi dan Rasul terdahulu. Lamun umat Nabi Musa alaihissalam, teperintah gawe puasa 40 jelo. 40 jelo. Lamun Nabi Daud, teperintah untuk puasa, sejelo puasa, sejelo bebuka, sejelo puasa, sejelo bebuka. Laguq sepanjang tahun, terus. Lamun Nabi Daud alaihissalam. Terus nabi-nabi yang lain disyariatkan untuk berpuasa, namun secara intin kembeq nampun jengke tewajibang berpuasa. لعلكم تتقون, adeq mauq berdekat dengan saq bertakwa. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Manik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq sopoq hadis, sai-sai puasa leq dalam bulan Ramadan dengan penuh keimanan, maka akan diampuni semua dosa-dosa yang pernah dia lakukan pada masa-masa lalu. Jadi predikat ampoq mauq ampunan Allah jamaah saq pertama, tentu puasa saq gawe didasari dengan iman. Lamun puasa ndeq tedasari siq iman, ndeq naraq guna. Yang pun puasa yang didasari dengan iman, واحتسابا, penuh keimanan, keyakinan, dan mengharapkan pahala dari Allah, baru mauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq apabila dengan puasa ndeq tedasari dengan keyakinan, keimanan, ndeq naraq guna puasa. Hanya puasa mendapatkan di dunia saja. Nah, pire jadi tujuan dengan puasa. Laguq lamun puasa karena Allah, karena keimanan, karena keyakinan, baru temauq ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk niki jemaah, tentu yang paling utama kita mulai berniat puasa itu dengan penuh keyakinan. Adeq saq ndeq sia-sia pahala puasa dan ibadah puasa. Yakin bahwa yang namanya puasa ini adalah untuk Allah, maka Allah lah yang akan membalas. Yang pembahasa Allah di dalam hadis qudsi, setiap amal ibadah anak Adam untuk dirinya akan kembali pada dirinya. Salat, zakat, haji untuk dirinya. Kecuali ibadah puasa. Lamun puasa nu kita semata-mata berpuasa karena Allah. Manik Allah, maka Akulah yang akan membalasnya. Lamun tuah puasa diniatkan ditujukan kepada Allah, maka Allah akan menjamin kesehatan, keselamatan ketika kita menjalankan kewajiban puasa. Insya Allah yakin, ndeq teaq paleng, yakin, ndeq teaq sakit gara-gara dengan puasa. Lain hal dengan puasa karena tidak didasari dengan iman. Ndeq uah berniat karena Allah. Ini dengan ngijik siq kelapahan. Silaq bae. Lamun ndeq uah nyapah uiq-uiq, ndeq naraq niat de puasa, mesti de kelapahan. Apa ni paran? Lapah. Iya, ndeq uah. Dikit pican. Jam 10, jam solat doang kita berezeki berbeda. Ngeger te jamaah. Karena kembeq, ya sekehebat seorang puasa. Karena ndeq tuah disertai dengan niat. Laguq lamun tuah berniat oleh kemalam kita naik puasa lema aru, insya Allah ndeq doang kita icat lapah. Walaupun jelo sawin mungkin rata-rata dan lemas. Yakin tak? Rata-rata lemas, kecuali dengan saq biasa puasa, puasa sunnah ini biasa. Laguq bagi dengan saq ndeq uah puasa jelo muri, tiba-tiba datang bulan Ramadan puasa, yakin tiang leq jelo pertama jaq selapuq tuah beridap lemas. Bahkan lebih lemas ketika tuah selesai bebuka. Mulai dia lemas dikit saq ndeqman bebuka. Laguq kembeq ampoq lemas suah ante bebuka. Lemas. Ya pun tebala jemaah, lamun tebuka puasa, ndaq tebuka puasa isiq barang saq nyet-nyet. Tesuruq tebuka puasa awali isiq barang saq mateng. Kurma, terus napi aran, teh manis ataupun saq manis-manis. Ya, menurut kesehatan memang ia pengimbang ketika ndeq tuah sejelo-jelo ndeq uah benasi, ndeq uah tama apa-apa leq dalam tiang ketika te mulai misal buka puasa hendaknya awali dengan yang manis-manis. Memang araq hadis jamaah sekalian. Tesuruq mulaikan dengan kurma sekeq, telu, lima, pitu. Sunnah bertakjil atau bersegera berbuka puasa dengan kurma. Lamun ndeq araq kurma ya aiq atau aiq zam-zam. Mun ndeq araq aiq zam-zam ya aiq nyet. Laguq dendeq saq aiq es juluq side pejuluq. Akibat lemes bareh. Lamun tuah selesai buka puasa. Hendaknya diawali dengan barang manis. Insya Allah pada hari kedua jangkah samara jelo sawi. Insya Allah akan terbiasa. Kita yakin dan percaya Allah akan memelihara kesehatan kita karena kita menjalankan ibadah puasa. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang disampaikan Hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye jari semangat tiang pelungguh sami, apapun tegawe leq dalam bulan Ramadan niki, selama pegawean niki solah bagus, insya Allah akan tercatat sebagai amal ibadah. Manik Baginda Rasul leq sopoq hadis, sai-sai hadir leq majelis ilmu leq dalam bulan Ramadan, tiap-tiap lengkaq no ni tecatat maraq kebeli pahala dengan beribadah setahun. Niki kelebihan. Ndeq tao beribadah setahun epol, hadir bae leq majelis ilmu leq bulan puasa. Ye wah selengkaq no pada kebeli pahala semakan dengan beribadah setahun. Coba side hitung. Misalnya bapak tiang, bapak Sabil leq Puyung, lampaq, pire lengkaq dateng enjer. Terus jamaah saq leq Bakung, lampaq, pire lengkaq sampai enjer. Andin kadu kendaraan, pire kali beputar roda motor nu, ye hitung satu lengkaq. No. Andin satu selengkaq berarti semakan dengan beribadah 100 tahun. Usila. Iye hikmah jamaah. Lamun umat-umat terdahulu, tican umur belo, laguq nilai pahalan sekediq. Ndeq maraq tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad, tican umur konteq, laguq melebihi umur-umur dengan saq ribuan tahun. Nah, coba silaq Nabi Nuh doang. Nabi Nuh jamaah, tao tangkat menjadi nabi dan rasul niki suahan saq berumur 480 tahun. Nabi Nuh. 180, 480 tahun. Terus tao ente napi aran? Temanikang beliau untuk membuat kapal. Umur Nabi Nuh waktu saq tangkat jadi nabi dan rasul 480 tahun. Terus teperintah untuk membuat perahu selama 120 tahun. 120 tahun ampun terjadi banjir bandang. Coba bayangkan 480 kance 140 tahun. Berarti 500, terus 600 ya. Nah, mohon maaf, 180 tahun dan 120 tahun. 480 tahun kance 120 tahun pire? 600. Terus suahan saq terjadi banjir bandang. Nabi Nuh menetap, dia terjadi, masa terjadi kiamat kudi, selama menurut riwayat 6 bulan full banjir dunia niki. Sampai-sampai di dalam riwayat, ye tao saq sampai-sampai Ka'bah niki diselamatkan oleh malaikat, langsung terangkat jok surga julu dengan Hajarul Aswad karena terjadi banjir bandang. Nah, wan seno ye ampun mengabdikan diri Nabi Allah Nuh alaihissalam suahan saq banjir selama 340 tahun malik. Mu pire umur Nabi Allah Nuh alaihissalam? 320 tahun. Ye ampun ninggal. Berarti 600 kance pire jadi? 900 no. Oh, hampir 1000 tahun Nabi Nuh alaihissalam. Iye tengone. Coba bayangkan. Laguq walaupun maraq nike jamaah, sampai dikatakan araq 40 dengan beriman. Sekian ratus tahun mendakwah. Nah, iye ruen umat-umat dahulu dikasih umur sampai sekian ratus tahun, ada yang 450 tahun, ada yang 900 lebih, ada yang 300 tahun, ada yang 400 tahun. Laguq nilai ibadah niki sekediq. Ketimbang pelungguh sami tican umur umat Nabi Muhammad nu antara 60 ataupun 70. Laguq jarang dengan saq berumur 70, antara 60 sampai 70. Laguq nilai ibadah luar biasa. Bukti, tehadir doang leq majelis ilmu selengkaq doang, tebeng teganjaran pahala semakan dengan beribadah setahun leq dalam bulan Ramadan. Untuk nike mudah-mudahan, nggih, kita akan tekun istiqomah manfaatkan bulan Ramadan niki dengan sebagus-bagusnya. Terus yang kedua, kuat-kuat baca Quran. Karena Quran niki akan menjadi cahaya sinar eraq di dalam kubur. Yang bersinar kubur karena bacaan Al-Quran. Bahkan Al-Quran niki akan memberikan syafaat eraq leq dengan-dengan saq giran rajin tekun baca Quran. Laguq ndeq, nah, leq bulan Ramadan doang baca Quran. Jengke-jengke. Napi aran? Telu empat juz. Laguq munah luah oleh bulan Ramadan kadang ndeq bae buka Al-Quran malik. Nah, niki. Jadi sama niki, nggih. Yang dikatakan orang yang sering baca Al-Quran niki, walaupun saq sekediq, laguq tetap setiap malam. Seayat, dua ayat, selembar, dua lembar, syukur-syukur mau sejuz. Semenoan juaq leq dalem bulan Ramadan. Usahaang sejelo niki baca Al-Quran sejuz sejelo. Andin 30 mau puasa, ya khatam Al-Quran. Nah, niki. Tapi dengan tekun istiqomah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, isi doa malaikat Jibril saq teaminang siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lain. Napi unin doa malaikat Jibril, jamaah? Ya Allah, ndaq doang terima ibadah puasa, amal ibadah dengan-dengan saq durhaka jok Inaq Amaq. Ya, isi doang siq malaikat Jibril. Nah, maka rugi orang yang tidak memelihara hubungan baik kance dengan toaq, sampai tama bulan Ramadan masih dikatakan durhaka, rugi. Tetap ne doang siq malaikat Jibril. Ya Allah, ndeq bae terima ibadah puasa dan ibadah dengan-dengan saq durhaka leq inaq amaq. Nauzubillah min zalik. Terus saq kedue, doan malaikat Jibril. Ya Allah, ndaq doang terimaq puase dait ibadah dengan nine saq durhake ojok semamaq. Ya ampun jamaah, kan sering tiang sampeang sopoq hadis, saq tican pahala yang luar biasa, sopoq dengan nine saq pete keredaan semamaq leq dalem bulan Ramadan. Jadi andin tuah selesai terawih, andin tuah selesai sembahyang, ape keberat side tunas ampun maaf beleq selakian. Demin ka, Kak, side maafang. Semeton side ampun maaf. Mungkin araq tok pelih, kurang sien jage kandoq side bebuka oneq, merase kesel. Atau pait lalo jage kupi keseduhan side baruq. Aku nu araq tejaq puase semeton side ampun maaf. Nggih. Iya isi. Andin waktu-waktu tekokol, adeq tetep temauq riden semamaq. Nah, niki. Sengaq lamun ndeq maraq nike berarti tetep dikatakan durhaka. Mu iye uni tedoang siq malaikat Jibril. Ya Allah, ndeq bae terimaq pahala puase dait ibadah dengan nine saq durhaka ojok semamaq. Walaupun secara tidak langsung ndeq tuah jaq bekejuq besiaq kance nine tumame. Laguq searan kemeq kewe senduk. Wah doang saq betuntuan agak rengeh kesekedi. Itu sudah termasuk durhaka. Ah, runten, de maafang kau, uninte. Laguq ndaq degengsi, dendeq desa, anak wah bekejuq besiaq, anak wah nyerang sing tuntuq, dah iya, nak kenyangan. Anak wah bekejuq besiaq, wah nyerang kerumunan, iya, nak kerumun seno masih. Nah. Demen teka terawih, demen teka sembahyang, andin de bedait, ndeq sempat tuh masjid ziarah kan? Bah, demen tuh, side maafang. Mungkin araq pelih salah. Araq jaq sifat baru. Wah jage sak, wah jage gedek baruq, mubarek matin, ndeq demen maafang, alangkah rugi. Mu iye isi kata doa ngisi malaikat Jibril. Terus doa malaikat Jibril saq ketelun, "Ya Allah, ndeq bae terimaq pahala puase dait ibadah dengan saq ndeq mele maafang semeton jari." Nah, dengan saq ndeq mele kewaq. Araq ndeq maafang. Nah, niki wah, ndeq terimaq amal ibadah puase. Lamun ndeq maafang semeton jarin, araq mungkin tao pelih. Wah salah uni, wah salah enten. Pokokne ite manusie jamaah ndeq doang ite bersih leq dose. Wah doang bedose pelih. Asal tuah subun bale aja, ini doang gawe dose. Ya, pun aru-aru kuat-kuat beristighfar. Laguq lamun dose menyangkut hak anak Adam, aru-aru nyerek-nyerek, enten tetunas maaf, beristihlal ini depan. Teseling redeang, teseling maafang. Ya ampun, bebase malaikat Jibril. Eh Rasulullah, aminang. Ya ampun, langsung Rasulullah mengaminkan doan malaikat Jibril saq telu baruq. Amin. Ya besen Rasulullah. Dia menanya si bedoa. Nah, untuk nike, adeq saq ndeq kene isiq amin Rasulullah, isiq doan malaikat Jibril, menghindari telu macam perkara saq baruq. Nah, andin wah pelih leq inaq amaq, wajib nih. Leq inaq amaq tenu wajib side tunas ampun maaf. Andin pas demen dateng Ramadan niki suci bersih dalam keadaan ndeq berdose, ndeq termasuk durhaka jok inaq amaq. Adeq leq dalem bulan Ramadan niki teterimaq pahala ibadah puase dan ibadah-ibadah. Leq dalem bulan puase niki teusahang tepete riden selakian jemaah ini. Terus saq ketelun, tepelihara hubungan kance peden manusie. Lamun tuah araq tetepelih salah, aru-aru tunas maaf. Sang